song norok no haino hai ta isa maring phani ring maning ke norok jotono saimano song movement khanyani thangi tongo khana sini fixed date khana angkha 6 tarik Tuesday khana 8 ni siming song national highway je poskorbari SP office gana o song blockade khlainai o blockade no tinai song sini miking bo khlaikya ke miking go song jotono no request khlaikya norong phanya baginai abun baginai song taw kuthumani ke tai waisa kebo jodi karjagi tongkhangke miking pro khana liya ba onek borok tongoi mano borok baida thangjak ba abun baginai song haino hai norong ma ringphika norong bisingtui mo sini kok sogitung song takhuk bukhuk norok jotono no koyo khanani je movement mo sini hano narangnani bagisi mo movement belai sensitive abun baginai song norok no haino hai muito khlaido norok joto song making pro sama haikeno khanawoi abo haikeno norok joto parani no joto nokni khoroksa khorongni khlainai ma phaibai sinai song tabuk jora nongkhaya angke sini ha song tai narek manglakha aun bagne song norok ni request norok no song khayo norok joto no phaibai di sela broi joto no nongkhobai di aro sinmo peaceful song movement aro kono osubida angyatoi song kaham keno peacefully sinabono movement khlainai tai to phainai rokbo kaham ke maintain ma khlainai songo jeno kono dik dia borok songo dus manyatoi song sini khabai kaham ke song mono peacefully rally ekobo movement ma khlainai joto movement no phainai rokbo kaham keno kaham koreng khene phaibaidi norok participate khaibaidi song khobor mankha kabangma borok sopainai norok bo phaibaidi o jorao song ek khlainai song mono maka sunai oro kuno song party rongo song kuno mention khayawoi song ka sini mo sikla bodol song mo sini hano kasuna bagisi song khlayo norok jotono party kuno tahandi bebak phaibedi song norong nango getai norong yabo sini jora song kuno khaimanya khomo song sini dimano tinai song democratic peacefully song aro rally khlainai song aro PS no go song chithi rekha information borok bo assurance rekha borok song no obo khlainai help khlainai ar song bo peacefully no abono road blockade khlainai ke sangasa khlayo kaham keno sin mongana songo DM songo jotokhon pointo assurance kaham ke songo riasak song sina movement withdrawal khlaya road blockade no DM songo songo assurance ma khlainai sini je joto din do saklai taw sakto song saklai manya kho ke sini je 6 schedule ni je area je thangai tongmano boto sao exclude khlai ranai bhai ke exclude khlainai abo bokhana srai ke sin buskango phai boma sapainai joint committee khaida babono tawisa kari rno abo to bosa semanai tangke sing joto khon point sini satisfaction sing ma sak mono sing road blockade yakaya ke road blockade o sing sini transport promo sing sanam sungo mohaingnai ambulance rok borong sing kasuya fire brigade borong kasuya dut gari milk vehicle borong kasuya military vehicle borong sing kasuya tai postal vehicle borong sing kasuya tai any emergency kono exam rok ba kono ekta tonghake sing borong kasuya osubida khlaya te wedding car borong sing kasuya borong sing get arnai pang thangnai tawo final kaisa jaga onnaka sina je petrol pump gana o national highway 8 puskorbari a jaga o sing khlainai takhok bukhurok norong nang haino haita isa koifiro sing jora tongsani sing sini obono area no sing kasui manya hangke teruk sini area te thangnai
oro sini kabangma satai tongo kabangma area nahajak sin tawo sikon chora hoite par khlaine tei busukjani thano o je local je area tongarok norok khana jottono phaibe chidi sing puila sini hano se sing kasuna nangra nai party sing ulo khailean oro kunu party ni bagaya sing puila sini hano se ma kasugra nai aun baginai sini o blockade no sing success nga nangnai sing success unglia mane no sing sini local ngene sing tiprasa ngene sini hawo sing tonginai sing abo failure ma klayo anu manya bakhana ngai nor khana jotono phaibidi sing sini local ngai sing orani hani busa sanop soil ngai sing jodene sini o blockade no sing success khaimani hangke sing kathang tongitam tongsi oro aboni baginai sing jotono nongkhane nangnai nor jotono phaibidi obonani request sing mano success khainangnai asuno gete gesa kok ge je o rally o phainai mo not really movement je protest yakeba o movement of phainai joto je o movement of phainai rani kaisan request norok suak nangai mo haike ligla eke ta phaidi please haike sini movement o noromo gaboni bage ang joto phainai rono koinai norok kaham ke phainai nijini hani sini sentiment no teinai sini hani sentiment no teinai norok joto no phainai bage kuno suak mai kham sawita phaidi am haike phaiwe kaham ke sing democratical way sing thangani bage sing o kaham lamano sing manai siknai sing juak nangai bulai toklai ngai nei sini movement no sitra nam sungya omo sini puila no normal request khayo aboni bage norok juak nangai kuno hamya jinis no teinai ta phaidi ei hamya bota khainai di nang judi hamya khaitha kang ke sini movement no noromuya pro sing tai je sing mana hanai tongmani abo mania ngi mano gaboni bage no request sin ti prasarok no chini jotto o movement no support khaine hne wan chumai rok no norok jotto no kaham ke phaine o movement no kaham khaipene ni bage ang norok jotto no koyo gatai ta kaisa sangmobo khobor mankha sini locally jotto party khai tam party hamaro boro bebak no sinoro phaibene boro bebak no sungno sahor bakya or কোনো party ni liya sung joto party theke no khobor mankha borok sungno participate khaine hine sahoka belaino hambai sini tiprasa takhurok no morok mohai klainai support khaimani bagai nai belaino hambai rok joto no